Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 1 truh pơ 15. Laih anŭn, Yêsu Khua nao pơ gah rơdih ia Galilê, lĕ mơ̆n ia Tiberiat, hmâo khul lu ƀing ană plơi pla tui Ñu. Yua kơ gơñu ƀuh laih dŭm tơlơi pơƀuh Ñu ngă laih ƀơi ƀing duăm ruă. Yêsu Khua đĭ čư̆ hăng ding dŏ ƀơi anŭn tŏm ƀing juăt tui Ñu. Hrơi Paskha, hrơi yôm prŏng ƀing Yuđayô jĕ laih. Angak đĭ mơta, Yêsu Khua ƀuh sa khul mơnuih lu lin rai pơ Ñu. Hơnŭn Ñu laĭ kơ Philip: Pơpă ta dưi blơi ƀañ tơpŭng brơi kơ ƀing anai ƀơ̆ng? Ñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Philip, yua kơ ñu pô thâo laih hơgĕt ñu či ngă. Philip laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: 200 prăk ƀañ tơpŭng ƀu djŏp lơi, đah mơ̆ rĭm čô hmâo lu tŭ đơ sĕt. Sa čô juăt tui pơkŏn, Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀơi anai hmâo sa čô čơđai, hmâo rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Samơ̆ hơgĕt dŭm mơ̆n anŭn kơ mơnuih lu lin tui anŭn? Yêsu Khua laĭ: Brơi bĕ ƀing mơnuih ding dŏ. Ƀơi anŭn hmâo lu rŏk arăng ding dŏ ƀiă truh 5000 čô. Anŭn Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng hăng laih bơni, Ñu pơpha kơ ƀing pô ding dŏ hăng akan tui anŭn mơ̆n, rĭm čô đư kiăng. Lơ̆m gơñu trơi laih, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Pơƀut bĕ dŭm aru yah rơbeh, kiăng kơ huăi rơngiă hơgĕt hơgĕt ôh. Gơñu pơƀut hăng pơbă 12 boh rơi aru yah rơbeh mơ̆ng rơma boh ƀañ tơpŭng arăng ƀơ̆ng laih. Laih lăng bruă pơƀuh Yêsu Khua ngă, arăng laĭ: Sĭt biă, anai Pô Ba Hiăp Adai, Pô amra rai ƀơi lŏn tơnah. Yêsu Khua thâo krăn kơ gơñu rai mă Ñu kiăng kơ ngă pơtao. Ñu đuaĭ dơ̆ng pơ čư̆ dŏ hơjăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal 17 amăng thun đăo. Anŭn yơh ta thâo laih, Yêsu Khua ba ƀing pô juăt tui Ñu kiăng kơ pơdơi ƀiă ataih mơ̆ng ană plơi pla. Ñu đĭ song găn gah rơdih ia Galilê, lĕ mơ̆n ia Tiberiat. Samơ̆ ƀing ană plơi pla rơbat tơkai nao hlâo laih. Lơ̆m Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng song, ƀuh laih ană plơi lu lin. Hăng ta thâo laih, Ñu laĭ Ñu pap kơ ƀing anŭn. Kar hăng khul triu ƀu hmâo pô kiă, ƀu hmâo pô lăng, ƀu hmâo pô wai. Hăng Ñu pơtô brơi kơ ƀing gơñu djŏp mơta. Tui anŭn, Ñu čem brơi kơ ƀing ta, Ñu čem brơi kơ ană plơi pla. Tơlơi Ñu pơtô, anŭn yơh yôm hloh. Truh pơklăm, khul ană plơi pla ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Hăng ƀơi anih hông anŭn ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn yơh Ñu tơña ƀing juăt tui Ñu. Ñu tơña Philip hlâo: Pơpă ta dưi blơi ƀañ tơpŭng brơi kơ ƀing anai ƀơ̆ng? Philip laĭ: 200 prăk ƀañ tơpŭng. Prăk lơ̆m anŭn yơh lĕ prăk đưm dih lĕ yôm biă mă. Ƀu djŏp lơi, đah mơ̆ rĭm čô hmâo tŭ đơ sĕt. Anŭn yơh tui tơlơi mơnuih ta. Sa čô mơnuih juăt tui pơkŏn, Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, pơthâo brơi kơ Yêsu Khua: Ƀơi anai hmâo sa čô čơđai hmâo rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Sĭt yơh rơma boh ƀañ tơpŭng ƀu djŏp ôh. Samơ̆ anai sa čô mơmuai, sa čô čơđai đôč, kar hăng ñu ư tŭ pơpha. Anŭn yơh pran jua čơđai anai čơmah biă. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua čơmah tui anŭn mơ̆n. Mă ta hmâo đơset lơ̆m dưi, lơ̆m kiăng, ta pơpha mơ̆n. Anŭn lah ta ƀu hmâo klih, ƀu hmâo et, ƀu hmâo tơsen ôh. Anŭn yơh hmâo đơset tui anŭn. Biă dah Yêsu Khua thâo anŏ ngă kiăng pơjing lu, truh pơ 5000 čô mơnuih ăt dưi ƀơ̆ng mơ̆n hăng ƀơ̆ng trơi. Hăng Yêsu Khua kar hăng anŏ lĕ pơƀut glaĭ dŭm aru yah. Rơnŭk anai djŏp ană plơi pla ta thâo laih hăng kiăng ƀu hmâo glŏm lui tă tăn dŭm sŭk mơnŭk aru yah mơ̆ng djŏp ƀơi ta, ƀơi jơlan ta, mơ̆ng plơi pla ta ôh. Biă dah ta dưi mă abih, pơƀut glaĭ, kiăng kơ agaih ƀơi djŏp anih ta dŏ. Anai ană plơi pla anŭn ƀơ̆ng trơi laih, tlao hŏk yơh. Anŭn yơh kơ ƀing gơñu kiăng mă tŭ Yêsu Khua brơi ñu ngă pơtao. Samơ̆ tơlơi anŭn Yêsu Khua ƀu kiăng ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi Yêsu Khua kiăng ôh. Ñu čem brơi mơnuih ta, ñu pơhơdip brơi mơnuih ta. Ƀu djơ̆ kiăng kơ ngă prŏng ngă khua ta ôh. Biă dah anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta đôč. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta lơ̆m gum djru brơi kơ gŏp ta, ta ƀu sem anŏ hmâo yua kơ ta pô ôh. Biă dah ta sem tơlơi hmâo yua kơ gŏp ta. Anŭn yơh hiam hloh. Anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tui anŭn. Anai Yêsu Khua ƀuh arăng či mă ñu ngă pơtao. Yua anŭn yơh ñu đuaĭ nao pơ čư̆ dŏ hơjăn ñu. Ñu nao pơ gah čư̆. Kăn kơ ƀing juăt tui ñu, ñu ƀu kiaŏ đuaĭ mơ̆n. Ƀing juăt tui ñu anŭn tlao hŏk yua kơ arăng kiăng pơpŭ Yêsu Khua ngă pơtao. Ñu tlao hŏk. Ñu mĭn tơlơi hmâo yua kơ gơñu pô mơ̆n. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu brơi ôh, Yêsu Khua brơi gơñu đĭ song, nao hlâo pơ gah rơdih ia, wơ̆t glaĭ pơ gah rơdih ia dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh, anai Yêsu Khua lơ̆m amăng tơlơi ñu pơtô, ñu čem brơi akŏ glô mơ̆ng tơngia pran jua ta. Amăng tơlơi ñu pơjing ƀañ jing lu, ñu čem brơi kơ ƀing ta trơi drơi jăn ta pô. Anŭn yơh, Yêsu Khua pơmĭn kiăng kơ pơhơdip brơi kơ ƀing ta, čem rông brơi kơ ƀing ta gah drơi jăn, kah hăng gah pran jua mơ̆n. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n, amăng tơlơi hơdip, lơ̆m ta buih ƀơ̆ng huă, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sem kiăng kơ trơi tian, kiăng kơ trơi drơi jăn ta đôč ôh. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pơmĭn ataih, thâo pơmĭn dơlăm hloh, thâo pơmĭn dlông hloh. Či lĕ ta sem tơlơi hơdip, biă dah tơlơi hơdip mơyang. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua. Sa čô jăn Yêsu Khua Ama Adai, Jua Adai dưi brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo đuaĭ kơ pơ Ñu nanao. Brơi kơ ƀing ta thâo krăn amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng tơlơi buih ƀơ̆ng huă ƀing ta, ăt ta pơmĭn mơ̆n kơ tơlơi hơdip amăng pran jua ta, kơ tơlơi hơdip mơyang Yêsu Khua kiăng brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ hmâo tŭm mơtač brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.